llenwi e lan. Delicious. Oh. Helo a chroeso! Heddi, da ni'n mynd i wneud mocktails! Woo! So, mae hyn mynd i bod yn really cyffroes. Mae 'da fi bach o pinafal, mefus, cyros, mae 'da fi bach o mint fresh yn mynd ymlaen, limon a limes. Sydd pinafal a llaeth coconut. Felly, i ddechrau, fi'n mynd i wneud pina colada. Ychwanegwch 480 ml o sydd pinafal i'r jwg. Yna, rydym yn ychwanegu 250 ml o laeth coconut. Wedyn, rhoi y ddau efo'n gilydd. Ac yna, blendio! Woo! A nawr, ni'n mynd i trio fe. Delicious. Mae'n neis ac yn refreshing. Falle mae fe angen tymed bach mwy o siwgr, ond be bynnag, mae'n beautiful. A nesaf, dyn ni'n mynd i wneud mojito! Woo! So, y cynhwysion dyn ni angen yw'r mint a'r limes, a wedyn tymed bach dŵr soda. Syml iawn, a falle tymed bach o siwgr hefyd. So, fi'n mynd i cael fy llawn, rhoi e yn y ia. Bam! Ni'n mynd i cael y mint a jyst roi go fe lan. Roi go. Ac am y bit nesaf, gwnewch yn siŵr bod oedolyn efo chi pan chi'n torri'r limes. So, dwi jyst i torri hwnna mewn hanner, a wedyn dwi'n mynd i cael cwpan a jyst jiwso fe mewn fyna. Mae'r bit ma'n hwyl iawn. Wedyn, dyn ni'n cael llwy fawr, rhoi e yn y siwgr castor a whaco fe mewn, fel la. Wedyn, mae 'da fi whisk bach fel hwn a fi jyst mynd i smash fe lawr. A mae hwn jyst mynd i crysio'r iau fyny. Mae hwnna'n smellon delicious. Wedyn, ti'n rhoi ar y top fel la, whaco hwnna ymlaen bit. Shake. Nawr ni'n siarad boys! Okay, so wedyn, mynd i cael y cwpan a jyst rhoi gyd mewn. Wedyn, da ni'n rhoi y dŵr soda. Llenwi e lan. Rwyd y ia. Cael y llwy. Barod? Fresh. Felly, am y diod ola, dwi'n mynd i wneud daiquiri mefus. Felly, fan hyn mae 'da fi mefus sydd wedi rewi. Dwi'n mynd i cymryd hanner o'r bowlen yma. A whaco fe mewn fan hyn. Wedyn, mae 'da fi'r limes eto, a fi jyst mynd i squeeze hwnna mewn. A nawr mae'n amser i wisio fe. A fi jyst mynd i ychwanegu ia hefyd, i wneud e fel mwy o sydd a nid jyst puree. Nawr, mae hyn 'di gorffen. Wow, mae'n edrych yn clas, boys. A wedyn, dwi'n mynd i roi tymed bach o mint arno fe, garnish neis bach iddo fe. Joio. A wedyn bach o mefus. Babi bach fi yma na. A mae ffrindiau fi eisiau bach fyd. Lle ma nhw? Ymlaen â ni. Diolch! Blasus iawn, joio! Wel, diolch yn fawr iawn am wylio, a dwi'n meddwl oedd mojito oedd ein ffafrin fi. Mae hyn yn eitha neis, ond na, mojito, chi ddim yn gallu mynd yn wrong efo fe. Mae fe'n haws, mae fe'n blasus, a mae fe'n delicious. Felly, diolch yn wylio'r fideo yma, a na i weld chi y tro nesaf!